Almaniyanın elçisi Margaret Uber bulundu Komradın dikmäk fabrikasında, angısı açıldı Almaniyanın investiţiyalarına, tutturdu bu kurumun ilerlemesini avtonomiyanın kuvetleri. Moldovada Almaniyanın elçisi çizgiledi işçilerin zaametini hem cuvapçılıını. Also ich bin beeindruckt von dem, was ich hier sehe, von dieser Beni duygulandırdı, nicä fabrikada iş gider. Var haves ilerletmää alış-verişçilii. Investiţiya agentstvosu dooru işi götürer. Başka kompaniyalar onnardan örnek var nicä alsınnar. Mehr Firmen entscheiden, hier hinzukommen. Gagauziya başkanı İrina Vlah belli etti, ani avtonomiyanın kuvetleri Almaniyanın yardımınnan geliştirer proektleri dooru dolu Gagauziyanın ilerlemesinä. Büün geldi bizä büük elçi Almaniyadan. Biz çok ii, gözäl çalışêrız. Ondan çok projelär yapıldı Almaniyadan burada, Gagauziyada. O için biz büün büük elçiyi teklif ettik göstermää, nasıl bu projelär çalışêrlar Gagauziyada. Şindi Almaniya çok yardım eder bizim Moldovaya, hem çok yardım eder Gagauziyaya. Dikmäk fabrikası açıldı bu yıl mart ayında Almaniyanın kompaniyasınnan. Dikmäk mallarını kurum kableder Ungariyadan. Bundan sora yapılêr elektrika tertipleri saalık için. Мы производим определённый цикл изделий, производим электрогрелки для спины, подушечки, для надпочечники и также ещё для ног грелки. Мы производим частичный цикл продукта, это значит, мы производим пошив, мы производим сборку проводов, сборку коннектора. А остальные циклы производятся непосредственно уже в Венгрии. Kurumnan yapılan tertiplär giderlär Ungariyaya, neredän sora o tertipleri yollandırêrlar Evropanın skladlarında. Kurumda açıldı 43 çalışmak eri Gagauziya yaşayannarına deyni. Ну вот мы шьём сейчас эти подушечки. Сначала замочки ставят, а потом передают нам, а мы уже упакуем в коробки и отправляем дальше в Венгрию. Он мне больше подходит по графику. Ну и нравится. 6 месяцев уже работаю. Kurumun başı belli eder, ani işçilär esaplan işleerlär. Onnarın kazaç parası çekiler yapılı iştän. Eer onnar koyulu planı yaparsaydılar, aylık parasına üstün ödeniler.